Hey दोस्तों, सभी बंदे को नमस्ते। And welcome back again my YouTube channel, दोस्तों। Nangtum ta penap arni 28 November arni nanglitum ta chinilo don atum 400K live watching jongsi complete lo pulote ladak kedo an a-river pen isi ma isi a-river kolosi ning kedok ma ilitum choice nangpo don atum, lasi nanglitum ta chinilo. Lapen 600K live watching jongsi dolo pulote gloo wall skin lapen AK gun skin lapen emote lapen character fragrance tame ilitum aphan nanglongpo don atum, lasi kosonsi kelong ma lake redeem code si longji, laso redeem code pensi hala token abang hedi longji don atum, lasi isi ma isi vei kelongji, si token si isi vei, lasi komantusi kelongji ma labang ke penap ajo baji 9 malom ansi longji, baji 9 kalite baji 9, 9, 9:30 lason malomsi nanglitum redeem code sitame longji don atum, lasi koloso adim si nangtum redeem code longji ma lake manghanglo. Jongsi neli akaprek a-videos bonai-edet pute labangso a-videos comment along le nangtum puthot check thunoi don atum. Penap arni kangsam mate 28 arni 9:30 PM। इसीलिए दोस्तों, मैं आज की वीडियो जहाँ से दी एंड करने वाला है, तो फिर दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर। नमस्ते दोस्तों।